America ram social scientist pawl an hmuhnak si len, America ram miphun ṭhangso bik pawl cu zo vek an si ti si len, anmah te group nei ih an miphun sinak kenkawhtu pawl minung pawl an ṭhangso bik ti si. Social scientist research an tuah ih an zohnak si len, cun miphun hmuahhmuah an ra ṭheh. Biaknak lawng hin miphun hi a kai thei lo. Cumi si fiang ten kan thei ding a ṭha. Miphun hmuahhmuah an ra ciam ih an zoh ih biaknak cu kum hnih kum thum an rei, kum li kum nga an rei hnuah ziangah sawn tu kan fate sin Lai ṭong cu an thiam hmanah kan ṭong fai nawn lo, lo mi theih cia si cumi cu kan kham thei lo. Cun community strong a neimi lawng hi an cutin reipi tiang an miphun sinak kan ṭhangso thei ding a si. Cutikah biaknak cu ziangah so Pathian pakhat kan biak tho, Pathian Lai ṭong, Mirang ṭong cun i thei thu sisi, a nuam sawn kan timi kan ṭong, Mirang ṭong kan biak lo an ti tikah miphun tampi anmah Mirang ṭong an biak thluh. Pathian khawmnak a kai thei lo miphun si. Cun Jewish Foundation tivek hi tawk kha um ning ka zum. Israel miphun pawl, Jews tivek pawl hi an khin Irish Foundation tivek pawl miphun pawl in anmah foundation kha an nei thluh. An umnak thlennak kip ah khuaisin nei, an miphun hlawm tenak kha an nei. Cumi miphun kan si timi foundation an nei thei khami khan an umnak kip ah organized body pakhat an si ring. Cutik lawnglawng cumi miphun pawl hi a ṭhangso bik kan si ti si. America miphun tampi rami lakah. Sa tu khalah Pu Za Hlei kha a ra Indianapolis ah Senate President a va ṭuan. Nangmah in na duh in na ṭuan a ṭha. Sizung thetawk sizung Falam mi a lo support thei maw, lo support hai seh. 500, 300, 30, 20 maw? An lo thlun thei le sizung ko. Atu lei sawm maw le ka lo bawm ding ti. Ka ti tak, rawl kan i tlang lai, kum 4 sung kan to. Si himi ISA conference kan tuah lai. Thawk hmaisa bik cu CNF thawktu ih Falam, Pu Tial Khan in CNF rak thawk ih Pu No Than Kap ih kutnuai ah CNF hi rak dingmi si. Tiah khami CNF in ralkap kha Kachin ah kuat thlang tikah, cutikah cun anih kha BDF tiin Champhai camp ah rak dinmi si. Khami kha an convert ih cun CNF kha zom cawk si. I mah sungah crack ramsung rak um ciami kha, a kuai um ciami kha hngih lo in a tle thawn lan lawng rak kawm awk si tikah, ka netbik cu Maloi Masawng tan piana rung cang thla khat leng lo kha cabinet meeting an nei. Keimah hi Central Security a um si, an meeting thu hmuahhmuah ka thei tuk ka ti le sual lo. Cutlukin an meeting hmuahhmuah lah security nan rak kai tuk a si. Cunah cun i khatin buainak thu kha an tuah, phuahṭawknak kha a suak tikah an rem thei nawn lo ruang, netbik ah kan buai thluhnak si. Asinan tlunlamah thuneihnak duh ruangah politicize an tuah tikah nan theih ringring vekin zep ding um lo mi cu Tedim le Falam le Hakha buai bik ringring kan si. Laimi kan ti le Northern ah maw? Cutikah sinak kha an cuh awk ruangah an buai si ko. Cunah cun ziangruangah zo an blame, zo ruangah minung pakhat kha an mawhthluk si len khami cu an lo, an mawhthluk, an lo bum men si. Khalam khalam an mawh ve tinak si. Cumi cu a tawinak theinak ding maw? I tu tiang kha kan zuam rero ko. Chin Forum tla, kei tla rei ti tiang America ka thlen tiang ka tel ko. Ka pawl thawn, CNF pawl thawn, CNC kha a kuai tu hnu kha. Sinan kan tlin lo si ko. Zohman kan mawhsiat lo, kan thuantu cumi kan si ko. USA ramsung dinhmun le hi North America kan zoh sile. Cun Falam lam hi kan hi kawm ah kan rak tum, Chin community khal a thawk ah kan rak kawm aw. Cun neta cu ngah lo, hmun hrekkhat kan kawm aw nain a ngah lo ruang dangdang kan nei ṭheh. Cun khua pakhat ummi ah cun cun Washington DC area anmah an kawm aw ko. Kan Indianapolis ah kan kawm aw ko. Cucu kan dinhmun si. Cunah USA ah khin kan in Falam pawl in Chin pawlpi kan nei. Kan feh vivo tikah tu kum 20 le rei, 1992 ah, 88 generation tlawng pawl kha ṭhenṭhek ah a suak tikah tu tiang dinhmun ah cun anih CNF i a tlang lut pawl khal in hai 88 generation Ṭawngda Thawng Sawng Hawng pawl kha ziangtin kan ṭuan tlang thlang pei uh timi hi a um lo. Kanmah lamah kan zoh si len, tu 88 generation pawl buainak kha 92 a si, 92 kum cem a si, 93 in kan i pawl Delhi kan thleng. Cumi hnu lamah hin kan theih tawkin zate huap ding kan rak zuam. OCO, CNC kan rak ti, keimah ta Delhi chapter vice president ka rak ṭuan in kan rak tin. CNC, Chin National Council kan ti. I alternative in CNF kha underground ah um sila, armed force in cun kan hi overground in non-violence in political movement kha kan tuah ding kan zat tom kan ti. Na US chapter, Europe chapter, India chapter ti pawl kan nei cu Delhi chapter kha kan rak tuah. Asinan a ngah lo. Ziangruangah nan ṭuan tlang thei lo timi cu kan sim sile, Delhi kan thlen pek ah 93 lai, Pu Tlung Luai Matupi ka rak ti lai. Pu Tlung Luai nan i ralkap pawl, tlunlam cabinet ti aw pawl hmuah nan zate thah ṭul tlang nan si kan ti cap hnuai maw? Kan rualpi thah ti kan pu le sinan i CNF lai ah defense i secretary a ṭuan si. Kawlram ah palik bo khat si a tlan si. Hlanlai ah Ṭawngta san lai ah Falam lam ah hotu pawl cu Salai Ni Lian tu ani hi Motorola company ah software engineer a si. Cun California um San Diego ah. Cuihsin Thawng Mang hi Switzerland a um. Ani Switzerland ah hin tawlrel pakhat ah Dawat Khan pakhat hnaṭuannak a nei, Switzerland umnak a ti zo. Cumi hi Ṭawngta lai si hotu pakhat si. Cuihsin Hrang Vung hi a ṭa um hi CNF lai ah defense staff, chief of staff si, ralkap ah a lu bik a si. Cu pawl an tel i cuihsin tufang ah cun Khumte hi Rualthan khuami Australia, ani MBA degree ngahmi si. Vanzam Mawng sin tu cu a consultant um. Ani active zet si, nenganzi tama si lo. Amyotha duhnak menmen rang si. Cun Teresa Hau hi ani hi nenganzi tama si, human rights activist kan ti ding. Kawlram sungah cun President Bush pawl rat tong i hna, Senator pawl rat tong i, London ah Prime Minister pawl tong i, UN ah kha thu sim rero i, minote, thangte pawl cun voi tampi um tlang in, cu tluk i kan Falam lang active bik pakhat kan neimi si. A um sun deuh thawk si. Nunau ta cu um sun rero si. Curuangah kan relkhawm tikah himi hi January thla hrawng a sin relkhawm si, May thla khan conference kan nei kan khua Indianapolis ah. Tangka tampi cem in conference tuahmi si. Mahte expenses rami si. Public ah email kha kan kuat theimi ai, conference kan tuah ding, Global Chin Affair Conference kan tuah ding, a zuam paoh paoh rau tiah rili pawl ah ca kuat theimi si. Kan tuah le ṭha bik ding, an ti. Cutikah tu Ni Lian, Thawng Mang te, Hrang Vung te pawl khal in kan in professional kan in sumsang thawh cawm hnaṭuan hman kan tin nawn lo pi. Cumi an ti ram miphun kan tuah thei ding. Kan tuah lo silen kan thuanthu hi a hlo thluh thlang ding ruangah himi thil pakhat kan tuah ṭul si timi ruang an rak khawmmi si. Kan thuanthu kha cutivek a rak feh zo ruang khan kan tin nawn. I kan tlin tawk tal kan tuah thotho kei uh timi si ruang khan tu kha ICA, Institute of Chin Affairs timi kha a rak suakmi si. Tufang ah party um cia pawl ZNC ah lut duh lo ti sal zong nan lut lo ding theih cia si. Zomi National Congress ah, Chin National Front ah lut duh lo ti sal lo sawm rero hman sal tam sawn 80, 90% an lut lo ding Falam mi pawl, ramleng pawl theih cia mi si. Cun a bik tak in tu i a ṭuan duhtu pawl hrim tla an lut lo ding ti hi 100 ah 100 guarantee ruang tu hi an tuah dan. Hmailam cu kan sim thei lo. Chinram le miphun hrang a ṭhatnak, kan ṭhatnak kan tuah theimi paoh tuah tlang, tuah tlang ding tinak si. Cumi ah cun very open, a kau ti dingmi si. Democracy zalennak a cang theinak ding, theitawk ṭuan ve ding, bawm ve ding tinak kha a tel. Thimnak ah tu kanmah miphun lala kha tu Tedim pawl in ralkap an nei, Laimi lakah tu i ZRA pawl ralkap an nei ṭhepṭhep. CNF in hriamhrei an nei. An kap aw lo ding kan rel thei lo ding zohman. Cuvek lakah ICA in remnak daihnak tuahtu kha si thei. Kawlram cozah le Laimi lakah kaunak kha um thei. Cuvek lakah tampi himi hin hnaṭuan theinak, daihnak hi, remdaihnak hi a tuah thei. Sinah non-profit, oh, sorry, non-violence hriamhrei kai lomi pawlkom pakhat a si, miphun thawi pek par i laireltu ding kha si. ICA in au suak ding si. Mipi pawl i duh lomi kha Kawlram cozah seh, CNF maw, CNLD maw, ZNC maw, a nam bet i a tuah, thil pakhat a tuah seh ICA ding cumi ah. A ṭul a si UN a forum le USA maw, Europe ah maw, hitawk kha, khami ah khan himi kan mipi pawl duh lomi, himi phuai si, himi group pawl an tuah si timi kha au ding. Ramsung lawng si lo, leitlun hmun tin tiang ah ziangtin kan um ding, mi khua mi ram ah ziangtin kan pawlkom aw ding, ziangtin kan si cio ding, ziang cozah ziangtin kan pehtlai ding, ramsung miphun ziangtin kan pehtlai ding, kan miphun sinak ziangtin kan ken khawh ding timi a tumtahmi si. Cutikah kannih himi ICI tumtah cu ramsung ṭhansohnak lawng hman si lo, ramleng lam tiang hin ziangtin kan organize ding, kan bawm ton ding, kan sih cio ding, kan pawlkom aw ding. Cunah hmunkhat ihsin hmunkhat kan tlawng ton ding ziangti vekin Chin miphun sinak hi kha vek hi cawisang awk hainak ziangti pehtlaih awknak kha ramsung ramleng tiang kha pehzom awknak ding pumni channel pakhat kha platform pakhat vek hi hmang thei ding si ti ruahsannak kha a tel. Ramsung tla company pakhat din sehla ti hi planning a nei ICI in. Cumi company cu development hrangah ramleng company ramsung a interest tu pawl in hnaṭuan duhtu tlawng hnaṭuan tlang thei ding kha lamzin on sak ding kha si. Cuvek thawmthawm kan mipi pawl ṭhatnak ding company din ti vek maw kha vek hi kan ram ih product a ṭhami pawl kha research a tuah ding ih kan ram ah thimnak ah ramsa siabul hi ziangtluk awng min thei, lo pangpar ci ziangtluk awng min thei ti vek, cement tuah le ziangtluk awng min thei ti vek research cun khami kha a interest tu international community thawn hnaṭuan tlang ding. Social pawlkom ti vek tu ih cungah community organizations seh, cun biaknak lam organizations seh, cozah seh, cozah si lomi pawlkom, UN branch ti vek, UNDP ti vek pawl, kha vek pawl thawn khal khan, tu tla cu pakhat practical ih tuah zomi cu, EPOC tla kha NGO pakhat an si, non-profit organization pakhat in, khati ramsung hnaṭuan tlang thei ding kha cumi cu a tumtah mi si kha kha. Cozah thawk in hnaṭuan tlang, ṭul si cozah thawk in hnaṭuan tlang thei ding kha, cumi tiang hmailam ah organize tuah vivo thei ding kha tumtah mi pawl kha si. Kan tuah theimi cu ramsung ih thuamhnaw kha, cultural thuamhnaw kha ramleng zuar ti vek pawl tuah ih takter ih zuar ti vek pawl. ICI in a tuahmi cu EPOC an ti, EPOP. Khami kha ZTC thawn hnaṭuan tlang in ramleng ah kan minsa pawl tlawng kai theinak test an tuah. Mi thei ngai in accept zo. Cumi a pass pawl kha ramleng in college degree, college pawl, university pawl khami test ongtu pawl cu an accept cih. TOEFL test vek thotho kha si. Cun Falam rori test an hung tuah. Mirang pawl cu next an tuah. Nanmah cun media lam nan interest le tu Chin TV vek la an tuah maw? Cun website kha tu hi a din zo chinaffair.org timi ah khan nan zoh thei. Cun chintv.net din khami pawl kha. Cun Chin TV khal kha leitlun pumpi kha vek ih hmailam rori thu than theinak kan thuhla theih theinak ding pehter theinak ding kan tuah mi nak. Ih tui ah Pu Za Hlei khal in anih CNF ah a ṭuan sile, a si yung thei tawk minung 100 a support thei support ko ding, kanmah lak khalah support thei tu nan sile support ding. CNF ah ka lut ding nan khale lut ding. Kan ram hrangah miphun hrangah kan ṭuan pek ding kha tumtah mi si. Nannih khal in himi ICI hi kan ṭuan ve pei, ka lut ve ding nan ti sile, individual membership kha USA cun dollar 120 kha kum khat ah membership fee hawh ding ti kha si. Cumi cu ICI Central ah khan a lut ding. Khai himi hnaṭuantu pawl hi, himi kaihhruainak ah leadership hnuai ah hi vekin hmailam ah hiti an tumtah mi vek hna ka ṭuan duh ve si, ramleng miphun hrangah tiah tumtahnak duhnak nan nei sile cu membership nan lut thei. Membership nan lut thei ziangti vekin hitawk nan organize ding timi kha free zetin organize thei sisehla, coordinator pakhat a um ding kha si hnuai nanmah te hitawk ah ICI tumtahnak vek thawi a mi lo mi hna kan ṭuan duhmi timi te kha tampi hmailam a rel duh thei si.